Madam, misie, bonswar. Mo retrouv ou avek plezir zordi. A la une nou zournal, plas Arc-en-Ciel dan Providence, enn veritab exanp linite pou Moris ek lemond. Bann propo Premie Minis ki finn prosed a inogirasion sa lie la. Dan so diskour, li finn revinn lor nesesite pou konsolid linite ant tou bann kominote. 11em Jeux des Îles inn termine zordi dan Madagaskar. Team Moris inn fer nou viv bann performans exsepsionel. Moris rekolte pou premie fwa 283 meday avek 91 meday lor. Gouverner Labank Moris salye lor plan mondial pou so zestion. Nou pei inn disting li lor enn lalis preske 100 pei. Ek plis ki 200 profeser inn vinn Deputy Headmaster, enn promosion ki ti baze lor lexperyans ek merit. Zot pou soutenir headmaster dan devlopman olistik bann zanfan. Ek dan lemond, plizier dirizan mondial pou foul lesol indien dan kelke zour, parmi Premie Minis morisien pou some G20, pe akseler bann dernie preparatif pou sa evennman la. Mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Enn veritab exanp linite pou Moris ek lemond ki Providence pe done. Bann propo Premie Minis pandan inogirasion plas Arc-en-Ciel dan Providence, li antoure par bann lie de kilt ki reprezant bann diferan relizion pei. Pravind Kumar Jugnauth inn osi koz lor nesesite pou konsolid linite tou bann kominote, ki inn demann popilasion res lor zot gard kont bann dimoun ki sem ladivizion. Laplas Arc-en-Ciel a Providence, li reflet ladiversite de nou sosiete morisienn avek bann lie de kilt ki reprezant bann diferan relizion di pei dan enn mem landrwa. Enn plak finn devwale par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Ek avan linogirasion de laplas Arc-en-Ciel, le Premie Minis finn vizit bann lie de kilt ki antour le moniman. Ena osi sir plas legliz Sin Léon. Aujourd'hui, le Premier ministre est là. Il a voulu rendre hommage lui aussi par sa présence. Et d'ailleurs, pour ça, nous le remercions. Il est toujours présent dans nos fêtes à Notre-Dame de Velankanni, toujours présent à la messe. Non loin de lagrot, ena le Providence Marathi Mitra Mandal. C'est le seul lieu de culte de la communauté marathi à Providence. Nou akeyir le Premie Minis pou remersie li. Deza ke Ganesh Chaturthi apros e la preparasion a komanse il y a des mois de cela avec la task force e tou seki nou demande, nou gagne. Sef gouvernman finn answit zwenn bann manm di Sri Sathya Sai Baba, enn sant ki propaz bann lansegnman de Sai Baba. Sathya Sai Center, kouma ou pou trouve isi a larier la, nou ena enn lanblem ki nou pratik tou bann relizion, nou respekte tou, e ena enn lanblem ki reprezant unity of faith. Donk nou, nou krwar seki dan Swami dir, seki tou Bondie li enn sel. Le Premie Minis, akonpagne de bann eli ek de bann abitan de larezion, finn answit plant bann zarb dan Providence Tiloknath Dharma Mandir. Gran loner pou nou ki, apre 38 an, kot mo fer resorti ki Onorab Sir Anerood Jugnauth ti fer poz premie pier, ek zordi se so garson, Onorab Pravind Kumar Jugnauth, ki'nn fer nou mandir, ek mem sa plas Arc-en-Ciel la, kouma dir, enn bijou pou nou. Enn lakey salere pou le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ki an kour de rout finn zwenn bann abitan de Providence. Lamars finn kontigne ziska Providence Sri Venkateswara Alayam, kot bann manm finn exprim zot gratitid anver le Premie Minis pou so soutien. L'association est en phase de construction. Ça fait pas mal de temps. La communauté, nou tou, avek led de bann lezot kominote, nou pe fer nou mandiram ki, bon, li pe pran nou enn tipe letan, me touzour, la dernie fwa, avek la benediksion di Premie Minis, ti asiste lapriyer se nou, nou resi fer enn pa de lavan. Zis akote, ena la Providence Kaliamman Temple Association, ki egalman an faz de konstriksion. Bann manm finn remersie le Premie Minis pou so soutien. Bien kontan sa devlopman ki'nn fer, Premie Minis finn fer pou nou isi dan landrwa, ek li fer pou tou larelizion, latanp, tou li pe fer, li pe vini, mwa osi mo tanp pe ranze, pa ankor termine, ek li fer boukou kiksoz pou nou dan tanp, ek nou donn li enn benediksion toultan. Le Premier ministre finn egalman arete o Sant Kiltirel Islamik. Sa sant la, li itilize par bann diferan kominote. Nou fer bann aktivite, aport bann aktivite kiltirel, sosial, e anmemtan parfwa nou fer bann lezot aktivite ki pa selman islamik. Par exanp, parfwa ena bann Maha Shivaratri. Dan sa lepok la, nou met lasal a zot dispozision parfwa pou zot repoze, tousala. Pandan sa levennman la, Pravind Jugnauth finn dir ki li fier de ce monument qui symbolise le vivre ensemble de la nation mauricienne. C'est un véritable exemple. Zot konportman isi, li avoy enn mesaz dinite nasional. E se poukwa li inportan ki nou, kom dirizan, parski nou, nou ena nou, dan nou filozofi, nou ena nou filozofi ki nou fer tou pou kontigne konsolid linite de toutes les communautés dan sa pei la. Sa plas la, li reprezant osi lafors nou pei. Le Premier ministre finn koz osi d'enn lafors ki ini a Moris ek li finn demann a lapopilasion pou et lor so gard kont bann ki pe sem ladivizion. Nou ena enn respe parski nou ena enn konpreansion par rapor a sakenn dant nou, kouma ete isi, dan Providence. Nou, nou met lanfaz lor diversite ki bizin inir nou. Me ena sertin dimoun met lanfaz lor diferans ki bizin diviz nou. Se poukwa mo dir nou bizin pran gard. Le chef du gouvernement finn osi koz de bann devlopman an kour dan tou le pei. Bann lezot eli de la rezion finn egalman pran laparol. Zot tou finn met laksan lor le symbolisme de la place Arc-en-Ciel. Puis, c'est au son du vuvuzela ki le Premier ministre Pravind Kumar Jugnauth finn inogir enn mini soccer arena pitch pou promouvoir la pratique du sport. Bann diferan personalite prezant ainsi que le Premier ministre finn asiste a enn parti de foot feminin. Providence, li dote d'enn parkour de sante ek d'enn zardin danfan, ek a la fin de la vizit, bann abitan finn profit de lokazion pou zwenn le chef du gouvernement. Nou revinn aster la lor 11em Jeux des Îles ki finn fek termine. Seremoni klotir finn fer zordi dan Madagaskar. Pandan sa konpetision la, tou enn nasion finn ralie li deryer Team Maurice, ki finn fer nou vibre avek bann performans exsepsionel dan plizier kategori spor. Maurice inn rekolte 91 meday lor ek enn total 283 meday. Se premie fwa ki Maurice rekolte otan meday. Nou fini deziem lor klasman apre Madagaskar. Ek aster la, randevou dan 4 an dan Komor. Apre lexplwa 2019 kot Maurice ti sorti premie avek enn total 224 meday, Team Maurice, ki deziem o klasman pou sa 11em edision Jeux des Îles Losean Indien, li finn rann nou fier parey. Dan atletism, Maurice finn reafirm so sipremasi. Linkontournab rwa di sprint, Noah Bibi, finn realiz lexplwa dan 100 met, 200 met. D'or, la deuxième place, Orphée Topize va essayer de s'accrocher, triplé mauricien peut-être, peut-être, oui, triplé mauricien. Ek dan rele 4 fwa 100 met. Pou 100 met, se enn kours ki kapav arive tou. Mo dir mo bann kamarad la, mo per zot, bon, parski o depar, mo donn maximum ki mo kapav. Ok, zot, mo ale, mo demar, ale, zot rod vini. Me alafin, mo reysi triof de la viktwar, me li pa ti enn kours fasil, ti enn zoli kours antouka. Lot disiplinn kot Moris finn briye, siklism, kot nou finn sorti premie avek kat meday divan La Réunion. Bizin kone ki pou premie fwa, siklism feminin ti fer parti sa bann zwe la. Raphaël Lamus ek Aurélie Alvax Lincoln finn exakt o randevou. Maurice est en or en badminton. Fierte san paralel an se ki konsern nou bann badis ki finn sorti premie dan klasman sa disiplinn la. Zot finn amenn sink meday lor, kat larzan ek trwa bronz. Enn performans ki bien siperyer konpare a Maldiv ek La Réunion ki finn terminn sa konpetision la avek enn sel meday lor sakenn. Avek 42 meday o total, swa enn anplis ki 2019, nou bann nazer finn reedit zot prestasion. Zot finn amenn 11 meday lor, 19 larzan ek 12 bronz. Après tous les entraînements que j'ai faits, je vois le résultat est là et donc vraiment, ça paye. Je suis vraiment contente. J'arrive pas à y croire en fait. Le boxeur du coin bleu, Colin Richarnot de Maurice. Rouge. Moris finn osi domine dan labox, kot nou bann reprezantan finn gagn nef final lor 13 ki ti o program. Dan petank, se premie fwa ki Moris finn gagn enn meday lor par lantremiz Parvez Khodabaccus. Dan foutbol, Moris finn sorti trwaziem ek li finn gagn meday bronz. Dan match klasman, Club M finn bat Comores 2-0. Ashley Nazira ek Jason Ferré finn met bann gol pou kan morisien. Kanta nou bann voleyer ek voleyez, zot finn gagn meday bronz. Seleksion maskilinn morisienn finn dominn samdi Sesel 3 set a 0. Parey pou bann madam, kot seleksion nasional volebol Moris finn sort trwaziem. Maurice remporte la médaille de bronze dans ce tournoi. Enn lot bon performans an alterofili, nou bann reprezantan finn ramenn nou pou sa ledision la 48 meday o total. Minis Stéphane Toussaint dir ki performans nou bann atlet, li pa reflet zis zot perseverans san fay, me osi soutien indefektib nou Premie Minis. C'est le meilleur résultat de Maurice de tous les temps à l'extérieur. Le meilleur résultat à l'extérieur, je crois, c'était en 2015, autour de 66 médailles d'or. Aujourd'hui, nous approchons donc la journée avec 90 médailles, hopefully 91, et avec un total de plus de 250 médailles. Alors, c'est magnifique. C'est le fruit d'un travail de collaboration entre l'État, le ministère, le gouvernement, les fédérations, le comité olympique, et c'est aussi tout l'investissement que l'État fait dans nos sportifs, dans le monde du sport. Alors, je dis un grand merci au Premier ministre, l'honorable Pravind Kumar Jugnauth, qui est tout le temps derrière moi pour me soutenir dans les demandes que je fais. Malgre Moris sort deziem, enn nasion antie ti deryer Team Mauritius. Ek mem an ter malgas, nou bann reprezantan finn briye. Ek enn deziem parti delegasion morisienn avek 102 atlet ki'nn partisip a 11em edision Jeux des Îles inn rant Moris samdi swar. Zot paran, kamarad ek amater spor ti prezan pou akeyir zot an gran ponp. Enn akey ki alaoter de zot talan e zot zefor. Dan laeropor Plaisance, nou bann ero ki'nn defann nou kadrikolor dan Madagaskar finn selebre zot viktwar avek zot lafami e kamarad samdi swar. Enn moman de zwa e fierte ki ti partaze par zot tou. Dan siklism, Moris finn konfirm so dominasion, li'nn pran premie plas dan sa spor la avek kat meday lor e trwa meday darzan. Performans satisfezant, hein, de meday dor pou ma par, kont lamont par ekip, malgre ma chute où je suis tombé dès le premier jour de compétition. Bon, on peut dire que on a fait une très belle performance chez Jeux des Îles. Dan petank, Moris finn ekrir enn paz de listwar, li'nn dekros pou lapremier fwa meday lor dan sa disiplinn la, ki'nn fer so comeback dan Jeux des Îles apre 16 an. Pou lameday dor, be, li ti inpe difisil, parski se lapremier fwa ki dan petank nou'nn ranport enn meday dor depi lexistans de Jeux des Îles. E pou mwa, li enn fierte, li enn fierte pou Lil Moris. An petank, Moris inn fer siperbman bien. Nou'nn gagn set meday sir nef. E nou'nn donn nou maximum de noumem, malgre klima ti difisil. Me mo extra kontan, mo gagn kanmem, mo ramenn pou mo pei enn meday de bronz. Je suis très contente de ma tante, je suis très fière et j'espère qu'elle gagnera encore d'autres médailles. Dan tenis de tab, Moris finn ramenn enn total de sis meday. Nou bann ponzis ena mintnan zot lobzektif fixe lor Sanpiona Dafrik. Mo extra kontan nou performans pou les Jeux des Îles. Malerezman, nou pa'nn kapav amenn lor pou Moris, me nou'nn amenn arzan an ekip. La, dan enn semenn, mo pe al an Tunizi pou les Championnats d'Afrique. Nou pe reprann lantrennman mardi. Enfin, moi étant la tante, donc je suis très fière. Donc il y a tout le temps la marge pour une amélioration, mais disons qu'elle a bien joué et qu'il faut continuer et relever l'honneur de Maurice. Deux médailles d'argent et quatre médailles de bronze. Donk, nou kapav dir ki lakonpetision ti vreman korias, kot ti ena Maldiv e Mada ki ti vreman de o nivo. E mo kapav dir ki sirtou le Maldiv, zot inn gagn bon preparasion kote, bon, par laswit la, se nou, nou pou sey trouv le solision pou 4 an, pou nou kapav fer le maximum pou apre. Enn trwaziem parti de la delegasion morisienn pou arive sa lindi 4 septam la. Dan lot parti laktialite, gouverner Labank Moris inn salie lor plan mondial pou so zestion nivo de sa institision la. Orvesh Seegoolam inn resevwar not A depi magazinn Global Finance dan Central Banker Report Card. Sa klasman la, li baze lor lalit kont inflasion ek bann obzektif pou krwasans ekonomik. Moris inn disting li lor enn lalis ki konpran preske 100 pei. Moris parmi bann pei ki finn gagn notasion A sa lane la par magazinn Global Finance. Bann Central Banker Report Cards 2023 finn rann piblik an out. Sa rapor anuel la, li koz lor enn lalis bann gouverner bann labank santral 101 pei. Gouverner Labank Moris, Orvesh Seegoolam, finn gagn not A. Moris, li retrouv li parmi set lezot pei ki finn gagn mem not. Bann kriter pou evalie performans li baze lor bann mezir ki finn pran pou kontrol linflasion, bann lobzektif ki ena pou krwasans ekonomik, stabilite moneter ek kouma finn zer to dintere. Bann not, zot varye ant A a F. Bann gouverner bann labank trwa pei finn gagn not A+, Lenn, Laswis ek Vietnam. Sa lane la, dan rapor la, finn met enn aksan partikilie lor lalit kont linflasion. Lalit kont linflasion, alimante par enn demann refoule ek bann senn aprovizionman pertirbe, finn obliz tou dimoun pou tourn ver zot bann bankie santral pou gagn led. Se seki direkter editorial magazinn la, Joseph Giarraputo, finn dir. Li dir osi ki sa klasman la, li selebre bann gouverner bann labank ki finn amenn orizinalite, kreativite ek tenasite dan zot bann stratezi. Enn nouvo batch 222 profeser primer finn vinn deputy headmaster, enn exersis promosion ki finn marke par enn seremoni dan Kolez Deta Dokter Maurice Curé dan Vacoas, enn promosion ki ti baze lor lexperyans ek merit ek aksepte par Public Service Commission. Zot pou soutenir headmaster dan bann tas administrativ ek devlopman holistik de bann zanfan. Dan lemond, aster la, nou a 5 zour some G20 dan Lenn, dan New Delhi, bann dernie preparatif pe akselere pou resevwar bann dirizan mondio ki pou vinn dan lakapital indienn e ki finn adopte enn plan sekirite pou mouvman bann veikil, alor ki le 8, 9 ek 10 septam finn dekrete zour ferye dan Lenn. Premie Minis morisien Pravind Kumar Jugnauth finn et invite personelman par Narendra Modi a sa some G20 la. Nou get ansam nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral, ena enn kouran der modere pe sirkil lor nou rezion, ena bann niaz ki vinn depi lest pe inflians letan. Demin gramatin boner, pou ena zoli letan an zeneral aswar avek bann ti lapli lor versan est ek sid Moris. Tanperatir minimal pou desann ziska 16 degre avek bann ti lapli demin matin. prinsipalman lor bann oter, ek pou ena zoli letan ayer, tanperatir maksimal pou al ziska 29 degre, avek bann divan sekter est, anviron 20 kilomet par er, pou ena bann vag 2.5 met, ki pou ameliore gradielman. Bann sorti an ot mer dekonseye zordi aswar, ek kouse di soley finn prevwar 6h01 demin matin, leve di soley finn prevwar 6h16. Se lafin sa zournal an kreol la, mersi ou finn swiv li. Excellente soirée avec la MBC.